Ten filmik jest też w ospisie, ale jest tak richtig do tych, co z kuli wieku, albo z kuli tego, co się boją tego necu i nie wiedzą, jak się to spisać, i co by ich rachmistrze przez telefon nie namawiali, co nie ma takiej narodowości jak Śląsko, to podam wam coś, podam tutaj swój numer telefonu, no to mogą być ludzie starsi ode mnie, a i w moim wieku niektórzy nie poradzą się z tym instrumentami się poradzić, mogą zawsze za mnie zadzwonić i ja im pomogę, albo poślę im jakiegoś Karlusa, albo jakiegoś Gryfnofrelka, co by pokazała na miejscu, jak się to spisać, a jak nie mają komputera, to przyjedzie tam do was ktoś, kto będzie wam mógł pomóc w internetowym spisaniu się. Ten spis ma być obowiązkowy przez internet. I ci, co się nie spiszą przez internet, to będą napasztowani przez spismanów, którzy jako komisarze przyjdą nie do domu, ale będą dzwonić, będą napasztować, co by podaliście dane, żeby oni was spisali. Ale w tym wypadku na pewno was nie będą chcieli spisać jako Ślązoków, czy też innych nacji. Bez to możecie do mnie zadzwonić, a możecie też do mnie napisać na mój adres mailowy, bo ci co mają, to jest go podam, a ci co nie mają dostępu do neca, to mogą do mnie zatelefonować, ale telefonujcie ino rano, bo po południu to ja mam zawsze jakieś zajęcie i co byście mnie nie szterowali, to dzwońcie między 8 rano a 12, albo 1 po południu, tak do 3:15, to dowam czas. I to bądźcie zdrowi i z pomboczkiem.